Koima kwa kala shinime konima kwa kalongo shondumentu. Koima kwa kala shinime kondumbu ya noka nona nombwa. Nondem telango tea. Tete nandi ku popife omufimaneko wange keembinga neembinga. Ame ndi ku halela okupwiikina nawa ko kokambo ketu aka. Ano oko taka ti Nghipangelwa Nghishidimka ka shangwa ku Alex Johannes. Etukulwa etitatu. Ondi inekela oshitukulwa etukulwa etivali oli landula ngoo nawa omupwilikini wange. Natu yeni etukulwa letu etitatu. Oufiku okwali muwa shoshili kuNghipangelwa nomutekulu waye eshi tava li eedila davo. Ofuko okwali nayo yoo ya tila kouyelele nokeehandje dondalu yaNelyanga odo tadi topa da yuka mombada tadi pula ou a kofa a penduke. Omitopelo deehandje edi nedimba leenghwandabi okwali la pendula shihapu osho sha hangwa sha kofa. Oohambi dokeitelaana noshinime shawakemba okwali tava pukululwa oku taku di edimba leendja. Naava va ka nangala nale vootilide osho va penduka, va tila komutemo weuya mofuka. Okwali tave lipula kutya ofuka oya hangikwa kepeya ile ovanhu vomwenyo otava kongo shike mofuka ya fita. Ovatumwa ile ovakana pamwe. Nghipangelwa manga ngaho a kofa po kashona, okwa uda ewi tali mu ifana. Ta penduka ndele ta tale keembinga adishe nokonima okwa mona omudidimbe wa kula wa fikama konima yomundilo nokwali tau monika wafa naana waxekulu shekunyekele. Omudidimbe okwali una odibo peke. Konima yokafimbo owa lombwelwa ekundi tau ti mumati wange eshi uli musho ofuka, ashike hashishe shili omu shomofuka. Hano inamu panda omaukongo, unene ino efa nande omutekulu woye a shikule oifitukuti ile omaukongo. Ngaashi ngaho e ku lombwela kutya fye ohatu ende ashike oufiku, omanga omutenya ohatu endeke omauluvi. Hano inamu hokwa omaukongo, shaashi aishe ili omu hai liwa ina okuliwa. Omudidimbe eshi wa mana okupopya ngaho, owa ningina momilema. Ekundi ole likolomona kashona, tali ehele omadiko. Omutekulu waye naye ina hangikwa a kofa lela, ashike eshi sha popiwa ine shi uda nande. Nghipangela okwa kala a mwena nokonima okwa diladila opo a lombwele ashike okatekulu ongula eshi a lombwelwa kuxekulu. Okwa shuna pomulele waye, ye ta tale ngeenge naufiku te mu pe nangula. Ongula eshi kwasha, Nghipangela okwa penduka ta lombwele okatekulu kutya ota ka tala manga ngeenge ta mono apa pwaama oitombo diva. Ofuka ei okwali ina eeshe da ima oixuna yongaho. Oonakalungu va tilyana tyepa. Onghee ekundi ola londwela Nghihangexuxwa opo aha kale ashike a hokwa kulya eeshe, ndele a kale yoo a tonatela oimuna. Ekundi ola ningina momanghono li ka tete oshikoti shonghela shoshinailenge, ye a ka tale ngeenge oku da finda pamwe oku na ngaho omeva. Ofuka oya fita shoshili. Oufitukuti vomaludi okwali tava xwatuluka momangade penya naapenya, tava li omingenge va yuka koiholameno nomangada amwe. Nghipangelo eshi a mona omikopingo tadi liefa ngaa, ye naye opo ta dimbuluka kutya okatekulu ine ka pa elaka lelondwelo eli a pewa kuxekulu, ashike okwe lipa omukumo ta ti kutya ote uya ashike e ka lombwele eshi te u kombola. Ekundi inali kala po okuhanga oshikoti sheengalangobe, ye natango ina kala po okuhanga ekasha linya lashawakemba la yuka moutokelo. Ine lipula unene nalo, okwa pula ashike komesho. Eshi ngaho a enda koshinano shonhumba, okwa hanga ekasha eli la tauluka natango elila la yuka koushilo. Ekanda natango inali ipula ko unene. Mutu otai kongo shayo shopepunda, osho e lipopila. Exwati ola nangekwa koonailenge, ashike ova enda lela. Eshi a enda ko lela oshinano, ekasha nalo ole uya Melila hano la shikula oshikoti la diilila natango momunghulo. Nghipangela okwe litwa omukumo ta ti, Tashiya nashiye, ondi na kulwa ngeenge otapa luwa. Konima yoshinano shomana 15 lwaapo, Nghipangelwa okwa mona oshinima shimwe osho she mu limbilika sho oshidifa yomaxulili hano ei hai li omakaadi ya sitamena pomuti umwe u li mokati koshikoti. Kundi ola ya po opo pa xuxilwa ndele ta fulu po okalambo koule womunwe womuulikwa pondabo yomaxu oyo. Naashi okwa li a kumwa unene kokumona mokalambo omu tamu didila omeva. Sho oshikwao, omaxu omapyu natango. Okwa mona kutya oshifitukuti eshi oshi li popepi. Ekanda tali kwata nawa owala wanamunghongo opo li kale komalwilo. Okwe lipopila ta ti, I, nda pita tuu kutwalwa koshakapalwa nena tete kutate ngeenge ohandi ende kanini. Eshi itashi nuwa omeva, ashike ondi na okushikula mo ashike kutya otashi pula shike. Konima ngaho natango yoshinano shile melila omwe uya ekasha limwe, eenime da ninga mbali, ashike natango Nghipangelwa ina sholola. Ekundi ola shikula mo, to hala utye pamwe omunhu a undulwa. Paife ke na ko nasha vali, te lipopile ta ti, Pamwe odalele naNakeidi, ndishi ondjala oyo ngaho mwa ti ya alangatifa euta, moupyu nomoutalala, hano nado mutu ongashikwao. Omadilaadilo aye ngeno opo ngaho te a kanghameke, okwa mona vali oshinima shikumwifi, hano oshixwa shomupanda sha teyelwa mondjila, shitalala mboomboo, naapa sha teka otapa di natango omeva. Kape na malimbililo, eshi otashi ulike lela kutya ooshinime ovo va longa ngaa, ashike onelalakano lashike mbela? Hmm. Omaima aa e li popepi shoshili, tashi ti eudite nge ashike eshi ndi li konima oku. Ngeenge okwa uda nge nena e na kuya mominghulo, woo woo a ka ninge eenghomokelo dokunyaka omeva kwaame. Outya nda li po, outya nda lika po nale ame ndokonanduli. Doo nomiti edi di li apa itadi dulu nee nokulondwa nande nande komunhu ta endelele. Walye, tashi ya nashiye. Odi na kulya nge naame da loloka oshili. Nghipangela osho e lipopila ye ta pula komesho. Eshi a enda ko vali okashona, omanghoshi mondjila okwa kanduka mo, ashike paife e lihana, limwe okoushilo, limwe okoutokelo. Kundji okwa tameka okuwa eeshashi, ye ota pushu oixuna. Omufindo domutima waye eshi tau denge okwa li di uditike nawa eshi tadi denge di dule omifindo domishi dongula domeumbo lomunyeumbo nekundi laye wopoixwa yavo. Nghipangelwa okwa tokola kutya konima ita shuna ko. Paife oha ningi ngaho nee a tale konima, a tale momunghulo, lao linene mboli ondobe hewa oi li popepi. Eshi e uya pondobe apa okwa tala manga keembinga adishe. Ondobe okwa li ya kula i na omeva a yela shekesheke a fa a dindwa nomute. Pondobe apa okwa li pa mwena. Oifitukuti otai monika ya omba i li momiti da fa di li kokule kashona. Ekundi kakwa li tali dulu naanaa oku i dimbulula nawa, ashike oku shi kutya kai shi oilyani. Okwe lipopila ta ti, Ondobe i na omeva a yela nee shoshili, nokeumbo kaye ko e li ngaa. Okwa tenheka outa waye pedu ndele te likosho keenyala opo nee nawa a nwa. Etango nalo ola sha paife. Omutenya otau xwike kolutu. Omumati okwe lipula epola laye olo le mu lulila. Lo olitilifi, ashike ke na nghee a ninge, oku na ashike okushuna. Okwa tanauka ndee ta shuna melila laye, ta diladila ngeno okwa li pe na ondjila imwe oyo a ye nayo, shaashi omailikama e na oupu a kale e mu teela paife. Ondjila opo i li Ondjila opo i li shili yokuxwateka, ashike ota tila okuya mongoya shaashi ngaho ote ke u nyemako. Okwa tumba outa waye ndele te lishuna momhadi yaye. Eshi e uya mondjila okwa hanga eenghoshi kwa li da nangala momuti umwe u li mondjila yaye opo ashike da di po. To hale utye pamwe ode mu mona oto hale utye pamwe ode mu mona nande okuli. Okwa kala manga ofika yee ta dekweta. Omanima nani okwa tela nge ashike lela shoshili, tashi ti oku wete nge nawa. Nandi shune konima ndi ka kale pondobe pamwe. Pondobe nee fiyo onaini mbela? Ngeenge eli olo exulilo lange eli, nandi xule po. Okwa kaluka ndee ta ti, Waponya oweefele mwene, shiti natekele mbudje, tashi li nge, shi na kumana nge po. Ekundi ola pula komesho nokuli. Okwali ta tuunuka omaxulili kudja komutwe nafiyo okeemadi shoshili. Omaulu aye okwa ninga adjuu, ashike ekanda inali sholola nande. Ta shikula omakasha ookandali ovo ashike tava pula natango komesho. Eshi a enda ko okanano kashona, okwa hanga oshinima oshinime va nangeka okamundja mondjila omo va lya mo ashike exuli nomumba, opuwo. Eshi oshe mu ulikila kutya ooshawa keemba opo ve li apa paife. Eenghoshi eshi de mu mona oda dja mo mondjila ndele tadi i konima yengade lomutopa li li lwopopepi. Nghipangela okwe lipopila ta ti, Nghoshi laNangula, apa owe va lya nee nena, shaashi ookonima oko ashike ve li kookundi oko ve li engade mondjila. Manga nee we va hondama, ove va lya nee onghaku, shaashi ove na kupusha va lya nge nena, ile outa nda mono okonghoshi. Omulumenhu ota popi nee oinima yaye. Nghoshi laNangula, apa we va lya nena shaashi ookonima oko ashike ve li kookundi oko ve li eengade mondjila. Manga nee we va hondama, ove va lya nee onghaku shaashi ove na kupusha va lya nge nena. Ile outa nda mono okonghoshi. Omulumenhu okwa li ta popi lela ta pilike. Okafitukuti okwe ka enda pomunghulo ta nyovaeke eshi naashi a mona kutya omakasha amboli nani inaa twikila, okwa tala mominghulo nawa naashi a mona kutya kape na nande omainyengo asha, okwa lya onghaku nokuli. Omulumenhu ta taangulula shoshili, ta tange oikwanambwiyu yaye, e kwetele ombede pomunghulo e i kwetele kumwe nouta. Manga a pwila mokuxwika epyanga, okwa uda onghoshi imwe ya ona. Nghipangela okwa li eshi ngeenge oifitukuti oye mu shikula. Omwenyo ihau tulwa pokakangwa, onghee ekanda okwa li tali i efa, to hale utye onoukungulu wokapadi taka dima omundilo wa yuka komaye aye. Omapeya a pile efiku olo. Elao linene ombede okwa li ya pama mo moshiya, hewa, inai kufwa komanghono. Onapo ei nghene tuu a dalelwe ei tondoke, nande onale. Omumati nghee a lya onghaku nafiyo opohambo, ine lipa nande olufuwo. Okwa li ta pushu, nomutima waye okwa li wa fa wa tulwa omundilo. Pohambo omutekulu waye ine mu hanga po. Okwa ninga nawa eshi ine mu hanga po shaashi omutekulu waye oha yolo oshinoko. Ngeno okwe mu yola nena. Okwa hanga po ashike Ndjukuma, ombwa. Okwe lipula kutya mutu omutekulu oku na okukala a shikula eenghwandabi, onghee okwa londa komuti umwe u na oshitai shiwa opo a fude po. Okwa li te lipe oushima kutya omolwashike she mu ifa omeva. Okwa li e na okukala ile okutala kutya eenghoshi edi odi fike peni. Omumati Okwa li a loloka yee ta fudaana a mana momesho keloloko nokelotoko eli enda. Ya, omupwilikini wange, etukulwa letu etitatu opo nee la xulila po. Handi handi ku pe mokatendo kotete metukulwa etine. Nghipangelo eshi etango la heluka konima eshi xekulu a ka shiika apa pe na oitombodiva, okwa kufa outa waye ndele ta kandula eengobe. Omumati. Omumati eenghwandabi okwe di kala momutwe nafiyo a hanga omushe wa tilyana tyee. Ekanda okwali la kumwa mokumona eeshe difike apa. Inali ongaonga, ola tameka okulya eeshe dalo. Eeshe dili ngaa moshilongo oda pumbamo nai, doo ohadi linyekiwa lela. Manga Nghiyangexuxwa a pwila mokulya eeshe ngaa, okwa uda okamuxwalakato kashona. Oshike mbela osho she linyenga? Osho e lipula momwenyo waye ndele ta dingonoka omushe te linyovaeke kashona nakashona. Eshi engade te limaneko, okwa mona onailwaku ya pwila mokulya omafo omupombo. Yoovene kaya li unene ili kaya li unene ili kokule naapa pe na Nghiyangexuxwa. I, ombede yange ye lieta nee. Eshi osho nda kala nda hala nale. Ohandi i dipaya ashike ndee handi i uvu nawa. Ombede yange handi i ningi nawa. Eshi tatekulu te ke uya ota fikile ashike ta kundwa kedimba lombelela ya pya ame nda yofa nale. Ta, oku na okukala a hafa lela. Onda ninga nawa eshi Ndjukuma nde mu fiya po, ngeno osho okwa bulukuta nale, ndele ta nyonifa nge. Oha piyaana. Omumati osho a kala te litungile ouumbo yee ta pono onduba yomate. Yamupwilikini, okatendo kotete opo nee ka xulila opo. Omumati oo naa mono ofitukuti yaye omo mwa tiwa nee oinamwenyo aishe ili omo hai liwa, haaishe ina kuliwa. Ya, okatendo ketu etukulwa letu etine osho nee lili kombinga yasho. Ou wa hala okupula kombinga yokambo ako oto dulu okudengela kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Ashike okambo aka keli ashike me soft copy, kapena sha e hard copy. E soft copy ashike omufimanekwa wange tango unene kala wa yambekwa. Onawa ouwalapo nawa ehokololo eli natu lipikile ilo natu liefe opo owati nalitukile oliwa unene.